بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Цул тӀаьхьа 24-гӀа хьадис ду Мухтасарул Бухари тӀера. وعنه رضي الله عنه قال. АллахӀ реза хуьлийла цунна, и хьалхара хьадис дийцинчо дийцина. Хьалхара хьадис 21-гӀа ду, и дийцинарг Абу СаӀид ал-Худри ву. وعنه аьлла кхо Ӏаддитинехь а, хьалхара хьадис дийцинчо дийцина бохург ду иза. وعنه, Абу СаӀид ал-Худрис, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, дийцина: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: بينا أنا نائم, со вижина а волуш, رأيت الناس يعرضون علي, гӀенах нах гайтира суна, وعليهم قمص, тӀеюьйхина кучамаш йолуш. منها ما يبلغ الثدي, оцу кучамашх цхьаерш накхошка хьалакхочуш яра, ومنها ما دون ذلك, ткъа вуьйш кхий а йоцийра яра. وعرض علي عمر بن الخطاب, хӀетахь Ӏумар бин ал-Хаттаб гайтира суна, وعليه قميص يجره, тӀеюьйхина текхош, тӀехь еха коч йолуш. قالوا, наха хаьттира: فما أولت ذلك يا رسول الله؟ Цунах дерг муха тидда ахь, хӀай АллахӀан элча? قال, цо жоп делира: الدين, иза дин хилар ду аьлла. Иза дин хилар ду аьлла. Дин чӀогӀа хиларе хьаьжжина, кучамаш ехийра а, йоцийра а хилла церан, ткъа Ӏумарийниг текха а текхаш еха хилла. Коч еха хилар цуьнан дин чӀогӀа хилар гойтуш билгало хилла. ما يستفاد, хьадисера схьаэца пайданаш, хьалхарниг: تفاوت الإيمان, нехан ийманаш тайп-тайпана хилар гойту цу хьадисо, على قدر تفاوت الأعمال, цара еш йолу Ӏамалш тайп-тайпана хиларе хьаьжжина. ШозлагӀниг: فضل الإيمان, ийман деза хӀума хилар гойту цо, ولو كان قليلا, и кӀеззиг бен дацахь а. فضل الإيمان ولو كان قليلا, кӀеззиг хӀума бен дацахь а, ийман бохург доккха хӀума хилар, деза хӀума хилар гойту цу хьадисо. ДоьазлагӀниг: فضل عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Ӏумар ибн Хаттабан возалла а дуьйцу оцу хьадисо, АллахӀ реза хуьлийла цунна. باب الحياء من الإيمان, эхь хетар ийманах хилар дуьйцу дакъа ду хӀара. عن ابن عمر رضي الله عنهما, Ибн Ӏумара, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна шинне, дийцина: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر على رجل من الأنصار وهو يعظ أخاه في الحياء. Эхь хетарна хьокъехь шен вешина хьехар деш воллучу цхьана ансархочун уллехь волуш, فقال رسول الله, АллахӀан элчано элира, صلى الله عليه وسلم, Ӏумаре: دعه, витал и Ӏад, دعه, витал и Ӏад, فإن الحياء من الإيمان, хӀунда аьлча эхь хетар ийманах ду. ما يستفاد, хьадисера схьаэцна долу пайданаш, хьалхарниг: جواز نصيحة المسلم, бусалба стагана насихьат дан мегаш хилар, ووعظه, бусалба стагана хьехам бан мегаш хилар дуьйцу оцу хьадисо, عند الحاجة, оьшуш меттиг нисъелча, оьшуш киртиг хӀоьттича. ШозлагӀниг: تعظيم رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано даздина хилар гойту оцу хьадисо, لخلق الحياء, эхь хетар гӀиллакх. КхоалгӀаниг: بيان, цу хьадисо йовзуьйту, منزلة الحياء, оцу эхь хетарийн меттиг, оцу эхь хетарийн даржа, من الدين, динера. باب, оха Делан дашах дерг дуьйцу дакъа ду хӀара. فإن تابوا, нагахь цара тоба а дахь, وأقاموا الصلاة, уьш ламаз дан а буьйлалахь, وآتوا الزكاة, уьш закат дала а буьйлалахь, فخلوا سبيلهم, церан некъ маьрша бита, царна цхьа а новкъарло ма е, уьш паргӀат бита. 24-гӀа хьадис. وعنه رضي الله عنه, лакхара хьадис дийцинчо дийцина хӀара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано элира аьлла: أمرت أن أقاتل الناس, амар дина соьга нахаца тӀом бе аьлла, حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله, цара тоьшалла даллалц, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар, وأن محمدا رسول الله, Мухьаммад АллахӀан элча хилар, ويقيموا الصلاة, цара ламаз даллалц, ويؤتوا الزكاة, цара закат даккхалц. فإذا فعلوا ذلك, нагахь цара и дерриге кхочушдахь, عصموا مني, соьх лардина хуьлу цара, دماءهم, шайн дахарш а, шайн цӀийш а, وأموالهم, шайн бахамаш а, إلا بحق الإسلام, тӀейогӀучу ханна царна тӀекховда цхьанне а бакъо йоцуш, ислам дин бакъонца а бен. وحسابهم على الله, цул тӀаьхьа церан хьесап дан бакъо шен карахь ерг цхьа сийлахь веза АллахӀ ву. Цара и кхочушдинчул тӀаьхьа церан дахаршна а, бахамашна а тӀекхийда йиш яц, إلا بحق الإسلام, ислам дино бакъо елчий бен. وحسابهم على الله, цул тӀаьхьа церан хьесап дан бакъо шен карахь ерг цхьа сийлахь веза АллахӀ ву. شرح المفردات, цу хьадисера дешнашийн кхетам. عصموا элира цо, ай, кхечу дешнашца аьлчи, منعوا, цара лардина бохург ду, шайн даьхнеш, шайн синош. وحسابهم على الله, цул тӀаьхьа церан хьесап дан бакъо шен карахь ерг цхьа АллахӀ ву элира цо, ай, вуьшта аьлча цуьнан маьӀна, في أمر سرائرهم, церан дегнаш чохь долчун хьесап дар АллахӀехь ду. ТӀехула дерг цара дин декхарш кхочушдеш хилар ду. ما يستفاد, цу хьадисера схьаэцна долу пайданаш. يشرع للحاكم المسلم, бусулба паччахьан тӀехь ду, قتال الطائفة الممتنعة عن أداء الصلاة أو الزكاة, я ламаз ца деш, я закат ца луш, дуьхьал яьлла йолчу тобанца тӀом бар. ШолгӀаниг, قبول الأعمال الظاهرة، قبول الأعمال الظاهرة, тӀехула гуш еш йолу Ӏамалш юй, уьш а къобалъе езаш хилар гойту оцу хьадисо, والحكم بما يقتضيه الظاهر, тӀехула лелочуьнга хьаьжжина сацам бан безаш хилар гойту цо стеган хьокъехь. КхоалгӀаниг, من أصر على ترك الصلاة, ламаз дитарна тӀера юха ца волуш, ламаз дӀа ца долош, вухахьа ваьлла стаг велахь, قتل, и вен вогӀуш ву, حدا, шарӀехь ламаз дитарна догӀуш долу таӀзар дина, أو ردة, я бусулба дин чуьра араваьлла хиларна, бусулба дин чуьра араваьллачунна догӀуш долу таӀзар дина, بعد استتابته, цуьнга тоба де аьллачул тӀаьхьа. من أصر على ترك الصلاة, ламаз ца долош дитина стаг велахь, قتل حدا أو ردة, я حدا вен веш ву иза, я муртад ваьлла аьлла вен веш ву иза, بعد استتابته, цуьнга тоба де аьллачул тӀаьхьа. باب من قال إن الإيمان هو العمل. Ийман Ӏамал ю аларх дерг дуьйцу дакъа. Ийман Ӏамал ю аларх дерг дуьйцу дакъа. Я ийман Ӏамал ю аьллачух дерг дуьйцу дакъа. عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل. Цкъа АллахӀан элчане, عليه الصلاة والسلام, хаьттира: أي العمل أفضل؟ Уггаре а еза Ӏамал муьлха ю? فقال, цо элира: إيمان بالله ورسوله, АллахӀе а, Цуьнан элчане ийман диллар ю. قيل, цуьнга юха а хаьттира: ثم ماذا؟ Цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю? قال, цо жоп делира: الجهاد في سبيل الله, АллахӀан новкъахь жихӀад дар ю. قيل, цуьнга хаьттира: ثم ماذا؟ Цул тӀаьхьа муьлха Ӏамал ю уггаре еза? قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: حج مبرور, ала хӀума а доцуш, кхоччуш дина долу хьаьж ду, къобалдина хьаьж ду. حج مبرور боху, цхьа а хӀума юкъахь а ца дуьтуш, юккъехь ледарлонаш а ца еш, кхачамбацарш а ца дуьтуш, дуьззина дина долу хьаьж ду. ТӀаккха цхьаболчара макъбул хьаьж аьлла цунах, къобалдина хьаьж ду иза аьлла. ما يستفاد. Оцу хьадисера хьаэцна долу пайданаш: хьалхарниг, الإيمان بالله ورسوله أولى الأعمال. الإيمان بالله ورسوله. АллахӀе а, Цуьнан элчане а ийман диллар, أولى الأعمال, уггаре а коьрта Ӏамал ю, уггаре а хьалхара Ӏамал ю, وأعلاها, оцу Ӏамалшха уггаре а лекхарниг ю. ШозлагӀниг فضل الجهاد, джихадан дозалла а довзуьйту оцу хьадисо, وأهميته, и коьрта хилар, и ладаме хилар билгал а до. باب إذا لم يكن الإسلام على الحقيقة, нагахь санна стеган бусулбанал хила ма-деза баккъал бусулбанал дацахь, وكان على الاستسلام, амма цхьа муьтӀахь а хилла и кӀел сецвелахь, أو الخوف من القتل, я ша верна кхоьруш и кӀел сецна велахь. Цунах дерг дуьйцу дакъа ду-кх хӀара. يعني إذا لم يكن الإسلام على الحقيقة وكان على الإسلام أو الخوف من القتل. Эца ма-деззара тӀеэцна дац цо бусулбанал, вуьшта шен ницкъ бацарна, ша верна кхерарна кӀел сецна ву-кх иза. Лардеш ву-кх иза бусулба дин хьакъаш. 26-гӀа хьадис. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه, СаӀд ибн Абу Ваккъаса, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى رهطا, АллахӀан элчано цкъа цхьана тобанна совгӀаташ дира. وسعد جالس, царна юккъехь хиъна Ӏаш СаӀд а вара. قال, цо элира: فترك رجلا, ткъа АллахӀан элчано цхьа стаг хӀумма а ца луш юкъахь витира. قال, оцу хиъна Ӏаш хилла волчу СаӀда аьлла: فترك رجلا, массарна а совгӀаташ лучу хенахь АллахӀан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг хӀумма а ца луш юкъахь витира. هو أعجبهم إلي, и цо юкъахь витинарг суна массарначул бегӀийла хеташ стаг вара. هو أعجبهم إلي, оцу нахана юккъехь суна уггар бегӀийла хеташ стаг вара цо юккъехь витинарг. فقلت, хӀетахь ас хаьттира: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, ما لك عن فلان, цу кепара хӀунда хили хьо оцу хьенехаца? Цу кепара хӀума хӀунда ди ахь оцу хьенехаца? فوالله إني لأراه مؤمنا, АллахӀах дуй ма бу ас, суна-м муъмин стаг ма хета иза. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أو مسلما, я бусулба ву те, я муслим ву те, яъни кӀел сецна Ӏаш верг ву те аьлла. فسكت قليلا, тӀаккха цхьана кӀеззигчу ханна вист ца хуьлуш Ӏийра со, ثم غلبني ما أعلم منه. Делахь а, амма сайна оцу стагах дерг хааро вогӀийначу аса, فعدت لمقالتي فقلت, юха а хьалха айса хаьттинарг хаьттира: ما لك عن فلان, цу кепара хӀунда хили хьо цу хьенехаца аьлла. فوالله إني لأراه مؤمنا. ВаллахӀи, АллахӀах дуй ма бу ас, суна-м и муъмин стаг гуш ма ву. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أو مسلما, муслим ву те аьлла. فسكت قليلا, тӀаккха цхьана кӀеззигчу ханна вист ца хуьлуш Ӏийра со. ثم غلبني ما أعلم منه, тӀаккха цу стагах лаьцна сайна хууш долчу хӀуманна сагатдора ас. فعدت لمقالتي, цундела юха а дира ас айса хьалха дина долу хаттар. وعاد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال, АллахӀан элчано юха а ша хьалха аьлларг а аьлла, оцу тӀе хӀара дешнаш элира: يا سعد, хӀай СаӀд, аьлла, إني لأعطي الرجل, хийлаза стагана хӀума луш ма нисло хьуна ас, وغيره أحب إلي منه, сайна кхиниг цул а дукха веззашехь, خشية أن يكبه الله في النار, АллахӀа юьхь бухахь йолуш иза цӀерга волларна кхоьруш. شرح المفردات, дешнашийн маьӀна. أعجبهم إلي, суна царех уггаре бегӀийла хеташ верг вара иза, элира цо. Цуьнан маьӀна: أحبهم إلي, суна царна юккъехь уггаре дукха везаш верг вара иза. ما يستفاد, оцу хьадисера схьаэцна долу пайданаш: التفريق بين حقيقة الإيمان وحقيقة الإسلام. Оцу хьадисехь вовшийн къастош ду ийманийн хьакъикъат а, исламийн хьакъикъат, яъни ийманийн, исламийн шен-шен маьӀнанаш дуй, шен-шен чулацамаш уьш къастош ду оцу хьадисехь. ШолгӀаниг: ترك القطع, сацам бан безаш ца хилар ду, بالإيمان الكامل, стаг дуьззина ийман долуш ву аьлла, لمن لم ينص على تمام إيمانه, нагахь санна оцу стеган хьокъехь дуьззина ийман долуш ву аьлла деана аят, хьадис дацахь. Хьажал, дуьззина ийман долуш ву аьлла, хадам бар, сацам бар мегаш ца хилар гойту оцу хьадисо. ترك القطع بالإيمان الكامل, дуьззина ийман долуш ву аьлла, сацам бан ца безаш хилар гойту-кх оцу хьадисо, لمن لم ينص على تمام إيمانه, цуьнан ийман дуьззина ду аьлла, шен хьакъехь деана аят, хьадис доцуш волчун. ХӀунда аьлча СаӀдо муъмин олуш хилла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муслим олуш хилла. КхоалгӀаниг: جواز تنبيه الصغير الكبيرة, жимачо воккхачунна само ян мегаш хилар ду цу хьадисехь, على ما يظن أنه ذهل عنه, шена иза вицвелла-кх хьуна аьлла хеташ долчу хӀуманна тӀехь. جواز تنبيه الصغير الكبيرة, жимачо воккхачунна само ян мегаш хилар ду цу хьадисехь гойтуш, على ما يظن أنه ذهل عنه, нагахь жимачунна и воккханиг вицвелла-кх хьуна аьлла хеташ цхьа хӀума далахь. ДоьалгӀаниг: الإصرار بالنصيحة أولى, и луш долу хьехар къайлаха далар, шаьшшиъ волччохь далар гӀолехь хилар гойту цу хьадисо, من الإعلان, кхайкхочул, Ӏорадохучул, нахана гуш хезехь дечул. الإصرار بالنصيحة أولى من الإعلان. Кхайкха а деш, нахана хезча гучехь дечул а хьехар къайлаха дар, стаг ша ваьккхина дар гӀолехь хилар гойту оцу хьадисо. ПхоьалгӀаниг: الاعتذار إلى الشافع, юкъаваьлларг вац, цунна хьалха бехказавалар суннат хилар гойту цу хьадисо, إذا كانت المصلحة في ترك إجابته, нагахь санна жоп ца луш и Ӏад витарехь цхьа маслахьат делахь. Пайхамар оцу хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоччуш жоп ма ца деллай СаӀдан. Кхоччуш жоп ца делла цо, амма шаьшшинна къамелан чаккхенехь а иӀтизар йина-кх цо цунна. Бехказаваьлла-кх и, ша и хӀунда до маьӀна кхетийна-кх цо. ЙолхалгӀаниг: بيان حكمة النبي صلى الله عليه وسلم, оцу хьадисо билгалдо пайхамар хьикмат лелийна хилар, في تدبير أمور أصحابه, шен асхьабийн гӀуллакхаш дуй, уьш дӀадахьарехь, лелорехь. Иштта оцу хьадисо вайна билгалдо وحرصه على نفعهم في الدين والدنيا, пайхамар царна пайда бан гӀиртина хилар, динах долуш тӀехь а, дуьненах долуш тӀехь а. Оццехь таханлера дарс дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.